Aruba feliz anochi, bon bini na Den Dje, awe nos ta bibo y directo, nos ta djaranson pa trece pa bo nos edicion aki for di Aruba Incense, caminda nos ta bay na bo seccionnan interesante, informacion di carnaval, nos tin un par di entrevista tambe super interesante pa nos televidentenan awe cu ta e di dos dia pa locual ta trata pre-final aya na Centro di Bario Brazil, despues cu ayera tabata tin e prome anochi, un anochi exitoso, Caminda cu nos a ser reconoci cu varios soca nobo. Asina ta ta bay awe tambe nos ta nabo un tiki di tur locual cu a sosode durante e ayera y awe nochi tambe pa locual ta e pre-finalnan di soca, final mes ta dia 31 di januari. Ta bira un siman interesante pasobra cu e fin di siman aki nos tin Casaf na Aruba cu ta djabièrnè awo, djasabra. Ta bira e ora ei un dia liber pa lokual ta trata aktividat di karnaval, pasobra tin akto protokolario pa dia di Betico i djadumingu ta dia di Betico mes no tin nada nada di karnaval. Pa kompañá mi awenochi den e programa mi tin Zion pa saludá tur nos televidentenan. Bonochi Paps, bonochi televidente, bon bini na otro programa di Den Dje. Nos ta sumamente contento di por tin un bia mas. Awe nos ta na Aruba Incense, caminda bo mes a menciona Paps, diferente seccionnan great cu bo ta bay mira den e programa di Den Dje awe. Anto ya kaba nos ta na mitad di e siman, un siman sumamente druk pa lokual ku ta karnaval, yená ku aktividat, i anos di Telearuba den dje ta bai trese esaki pa bo na unda ku bo ta. Ma wak ku ayera bo volg e pre-final di soka i for di trempan kaba bo pone Lali favorito, right? Si, korekto. Manera ku manera ku el a el a zona, m'a manda Pops bia mi di wak, wak chòke kantika aki, paso e ta hòt, tin un ke kuné. Promé ku el a bira viral, promé ku tur hende, bèrdat Zion a manda mi a di ku mi wak chòke ki mi di kuné, no, mi no ta kere, boom, Awe viral di biaha e cancionnan e ta un kek Lali tin añas ta participando mil aña den e festival for di añanan 70 segun mi e ta participando den e festival esaki ta su momento e tin cu disfruta di dje ban wak kico ta pasa awe nochi pasobra awe nochi aki rato pa mas o menos un un ora y marduga nos lo haya sa cua ta e socanan cu ta bay final i kua ta e sokanan ku no a keda. En todo kaso ya Lali a hasi su trabou. E ta e ta un di e kanshonnan ku lo bai kek sigur den e temporada. Nos koleganan di Telaruba Mowak a traha un video ku tambe a hasi hopi bon. E baile, nan a baila e baile awenochi. Zion ta bai hasi e baile No, nos aki. ta bai hasi, nos. Nos, ah nos. Nada di ek, wij. Ke men, E ta bira un kek, e ta bira un kek. Esei ta e dushi di Carnaval, Zion, ku nos tin un mix di diferente kansion. Tin algun otro kansion ku a hala bo atenshon ayera? Bo sa, mi a gusta esun di di Mitch huntu ku Mitch, ku Arroz Tsunami. con Pollo, si, si. E ta bon, e ta bon. E tin un Si, kek e tambe tin un kuné. kek. Esun di Ashrock, Boord en Soca tambe tin un ritmo super bon. Si. E ta un favorito di hopi hende tambe. Si. Bo por a mir'é riba social media, e reakshonnan di tur e reelsnan bo ta wak ku Ashrock su Boord en Soca tambe tin E tin, e ta popular, ban pone asina. Definitivamente, Ashrock ta un di nan ku tambe a dal bon ayera. Laga nos wak ken mas ku bo sa e publiko a a reakshoná riba dje. Bo tabata tin Mitch ta un kansion kek, e ta hopi Galloway su Turnaround tambe a zona bon. Kidou ku Galloway e tin corona kaba den pasado. Bo tin tambe Blackie Groove Masters ku tambe a dal bon ku su soka. Bo sa ki ta pasa Zion? Ban wak kua ta e sokanan ku ta bai final i awor hopi ta bai polish no pasobra bo tin hopi tempu djawoki pa 31 bo tin hopi tempu pa bo polish drechi aki drechi aya. Bon bo polish hopi pa kambia e kantika pasobra e ora ei bo ta bo ta bai kai for di regla pero bo por pone aki drechi aya pa asina ki final bo sali bon prepara. Ke men e bistanan ta pa awe nochi awe marduga mi ta kere dje dos ora i mei unor Nos lo sera konosí kua ta e binti piko sokanan ku ta bai final, ku ta eigenlijk E cancionnan cu ta bay dirigi nos paradanan cu ta cuminsa ya for di otro siman ta parada di mucha djadumingo. Nos ta kinan na Aruba Incense, Diana ta ey hunto cu nos, pa asina ki nos combersa cu ne un tiki na comienso y despues pa e duna nos kico Aruba ta bay mira awe nochi aki na Aruba Incense. Diana, bon nochi, bon saludos, bon aña, bon carnaval, bon Valentine's Day, tur cos di biaha. Cu bay un feliz anochi tambe, anto bon bini. Ami ta hopi bon, conta nos kico nos tin mira awe. Nos ta bay mira hopi cos di suerte, hopi cos di proteccion, hopi cos pa e bon energia. 2026 a habri aki, kiermen nos mester bon energia, nos mester suerte, kiermen ta aki bo mester ta. Sigur, esaki ta e lugar. Sigur, y nos tin tambe pa e televidentenan, aki nan un giveaway, un kit, esaki ta e kit di alegria pero carnavalesco. E de kit di alegria, conta mi di kit aki, kico ta na bo felicidad, bo ta hari hopi, conta mi di kit di alegria. Bon, e tin tres ingrediente aki nan, tres producto. Tin e producto di esencia, cu esaki ta Caribbean Pineapple, e ta hopi bon pa alegria, kiermen prome cu bo ta bay e parada, si bo ta den dje of pafo di dje, esaki ta esun cu ta bay lanta bo spirito. Tin tambe un armband di proteccion, di con pasobra ora bo ta rond di hopi hopi hende, semper ta bay tin energianan cu nan no lo ta dushi pa bo, esey ta un armband di proteccion cu e por manda energia bek na su lugar y ya bo ta keda bon protegi. Y despues di carnaval, ora bo ta yega cas, bo por dal bo baño di energetico di abundancia, pa bo lanta bo spirito atrobe. Wow! Ey, bo sa, Diana, bo ta menciona un cos cu mi para keto riba dje. Bo tin razon, bo ta rond di yen di hende y no ta tur energia ta energia cu bo kier pa bo curpa y bo mester di proteccion. Sigur, sigur. Nos ta hopi bon aki nan prepara pa locual ta semper mantene bo energia limpi, proteha y pesey nos tin diferente producto pa yuda bo cu esey tambe. Pero mas adelante mi ta bay mustra bo ki otro nos tin paso bo ta bay keda hopi impresiona di tur locual tin na Aruba Incense. Con hende nan ta hasi gane? So abo tin chance gane pakete di alegria aki. Si, e pakete con nan ta haci? Bon, nan tin cu yama na 5 6 7 4 9 9 9. 567 4999. Yama, duna bo nomber y bo fam, cu bo ta den sintonia, bo tin chance gane pakete di alegria, cu ta inclui esencia, right? Un esencia, un armband y un baño. Y esencia pa ta na bo jeito, no? Por ta bo a lanta e dia di parada, bo jeito un tiki abou, espirito un tiki abou, bo ta dal esencia mientras bo ta make-up, ruman, bo ta bibito bibito, bo ta subi caminda pa parada, bo tin proteccion, ora bo ta jump asina aki, bo topa hendenan cu, ey, tin energia cu no ta mucho bon pa bo, e ta proteha bo, manda energia back pa hende. Y esun cu bo no kier topa cune. Si, claro, esun cu bo no kier topa cune. Bo tin un par di nan ta cana rond. Y bo tin e baño, mi mag di esaki? Si? Esaki ta e baño, rumannan. Ora bo yega cas, bo ta baña cu e producto aki. Anto, e ta un producto di abundancia, right? Si, e ta un baño energetico di abundancia. Kiermen, tur ora cu bo caba di jump, bula, draai rond, baila, bo ta dal un baño cu e producto aki y bo ta sinti bo nobo, nobo back. Bo tin chance di gana e pakete aki door di yama 564 567 4999. 567 4999. 567 4999. Yama mesora, duna bo nomber y bo fam, na final nos a saca e ganador. Diana, danki pa tin nos. Danki na boso tambe, pa bin atrobe. Un placer pa wak bo. Bo tin un nechi energia cu nos ta contento pa ta aki nan. Zion? Bon televidente, manera cu bo scucha Pops y Diana, bo tin chance di gana premio cu nos awe den e programa aki. Nos ta bay cu pausa comercial. Ora cu nos bini back, nos tin mas di Den Dje. No bay un caminda. I woke up this morning. Thank God I woke up this morning. Thank God. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na Playa pa refill bo boter di awa gratis. Gotito ta warda bo na Kavel Vondellaan 6, dianan di parada di mucha, 1 di februari, Lighting Parade 7 di februari y Parada Grandi 5 di februari. Awa, bo motor pa Carnaval. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. We family carnaval no tiene Ta Seita ta bo conexion Den 72 Mi chame Cu Setar celebrando Cu Setar carnaval ta nos Nos cultura, nos tradicion Oy ay oy Ay den ambiente Tradicion ta conecta nos Ta bo conexion Isla un señal Setar bo conexion Wak e ta baila Wak e ta goza Aruba su carnaval nos ta conecta. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Nos bek televidente, aki nan for di Aruba Incense ku nos prome sekshon Diana. Konta nos kiko nos televidentenan ta bai mira den momentonan aki. Tin un mesa yená ku kos interesante. Tur kabai. Pa wak un mesa ku hopi kabai i tambe ku envelop korá, ya ku ofisialmente nos ta kuminsá ku aña di kabai na Asia dia diesshete di febrüari, ke men pa e hendenan ku nan no a logra ainda kumpra su kabai ku tabata den nos komenso di aña, nan por pasa ainda buska su kabai. Nos tin e kabai. Den kiko ese energia di kabai ta bai yuda bo? Den lokual ta liderazgo, abanse i kresimiento. Esaki ta e kabai. Nos ta bisa bo tambe akinan na na e tienda, na Plaka Chipkito, nos ta splika bo kon abo tin ku hasi uso di e energia bunita aki di e kabai. Aparte di esei, tambe nos tin e Lucky Bamboo. Esaki ta un mata tambe ku e ta bai huntu ku e kabai ya ku ta un mata tambe ku ta di Feng Shui. Di e práktika di Feng Shui, manera bo ta wak tambe tin su kabai i e mata aki e ta un Lucky Bamboo. E ta un mata hopi bon pa trese hopi suerte, prosperidat i aparte di esei ta un mata tambe ku ta proteha bo i e ta duna bo señal di kiko e ta proteha bo. Dikon ta pasa esei? Pasobra ora ta bin un energia ku e no ta bon, kada taki di bambu e ta muri. Ok, ke men kada, kada ban bisa mi tene den mi kas un energia bin ku no ta bon, un taki ta muri. Sí, esei ta pasa. Hopi hende ku ya nan konosé i nan gusta e e loki bambu, nan sa e historia i tambe kon e bambu ta traha. E bambu ta un bambu ku ta trese hopi suerte pa bo, pero tambe ta un protekshon. Super bon. I bo tin ele, bo mi ta wak e kabai mará na dje kinan tambe. Sí, ya ku nos ta den aña di kabai, p'esei tambe ta kombiná ku su kabai akinan pa fortifiká lokual ta e loki bambu i tambe pa trese manera m'a bisa bo e abanse, e liderazgo, e éxito. I aparte di esei nos tin tambe nos buketnan akinan ku nan tabata un éxito total december i pa pedido di kliente nos a bolbe trese nan manera nos tin diferente pakete eskohido, kada buket ta representa algo. Manera esaki ta e buket di salud, nos tin akinan e otro buket ku ta di armonia i nos tin tambe e otro buket ku ta e buket di prosperidat. Esei kada un ya ku tin su mesun energia nan ta bai trek tambe lokual ta prosperidat den bo ekonomia na bo kas, lokual ta e armonia si tin diskushon, si tin hende depresivo, e ta bai trese e energia bunita ei i esaki tambe di vitalidat i salud. Super bon. Mi ta wak ku tin diferente color di cabay kina. Un oro anto un ta mane un brons. E tin un nificacion of e ta keda mescos? Bon, si nos ta bay un tiki mas diep den locual ta e dinastianan, semper dependiendo na ki rango bo ta pertenece, tin tambe un moneda. Emperador unicamente tabata usa gold, ke men esey ta un rango mas alto. Y locual ta koper ya ta den un rango mas abou. Pero den den e parti aki tur nan ta simbolisa y nan tin mesun power. Otro banda akinan Diana nos ta mira mas di e cosnan interesante cu bo tin riba e mesa aki manera e piedra biña cu semper e ta e ta hopi popular y hendenan ta gusta esaki tambe. Sí, esei ta un amatista. Amatista semper ta bai tin akinan na Aruba-Insencia cu ta un piedra hopi, hopi powerful di transmutacion, limpieza y tambe conexion cu locual ta bo pensamentonan pa bo ta mas claro den locual bo ta haci. Y akinan ta drenta hopi hende y esei ta yuda tambe pa semper mantene e tienda den un energia light. Alright, Diana, mi ta bezig ta wak na cas, mi ta interesa pa bin Akinan mes mañan, kiko ta boso orarionan? Nos orario ta di djaluna pa djasabra. Di djaluna pa djasabra nos ta abrí di nuebor di meinta pa shetor di anochi non-stop. Djadumingu nos ta abrí di dies di meinta pa dos or di atardi. I nos number di telefon, manera m'a bisa awoki, ta 567 4999. Y tambe nan por haña nos riba tur social media, Facebook, TikTok y tambe Instagram. Super bon. Nos dilanti Diana nos tin diferente grandura y style di piedranan cu bo tin tambe na Aruba Incense. Sí, akinan ta e mundo di piedra. Ke men esaki ta e mundo di mangel pa adulto, ya cu nos tin un variedad. Curason, ah, bo tin diferente color di curason tambe. Sí, esaki ta, nos tin un variedad hopi amplio den locual ta cristalnan de diferente forma y cada bes nos a haña mas, nos tin hopi piedranan cu nan a drenta y tambe cu nan ta biniendo. Cada un manera mas splica bo, nan tin un significado, nan tin un energia y pues tambe su forma tambe tin un un dicon nan ta asina. Manera esunnan di kurason ku bakue, bakue esun di cherry quartz. Esei ta pa lokual ta harmonia i konekshon ku bo pas interior. Super bon ke men e saki ta kiko atrobe Diana? E cherry? Cherry quartz. I e ta nifiká? Esei ta pa harmonia, pa pas interior, konekshon ku bo chakra kurason. Super bon. Mi ta wak di bo tin esaki ta un manera un strea tambe tòg? Esei ta un strea. Esei ya, cada un tin manera ma bisa bo un un forma. Esaki nan ta gusta hopi e muchanan tambe y tin hendenan adulto cu ora nan ta haci su ritualnan di full moon nan gusta tambe usa elementonan manera luna, strea. Hopi hopi bon ke men televidente si bo a gusta uno bin mañan trempan akinan mes na Aruba Incense pa asina ki Bo kumpra tur e nifikashonnan aki, piedra, bo tin e kabai, bo tin e bambu, manera ku Diana a splika bo, un bon un bon un bon mata pa bo pone den bo kas, den bo ofisina, manera un energia malo bini, un taki ta muri i bo sa di biahe, ey, hende aki no laga e bin mas. Ya, tin ora hendenan nan no por yuda, simplemente nan ta hopi kargá i bon, esei na mi ta yama nan soldaditos ku nan ta hasi e sakrifisio pa bo. Ya cu nan ta muri y kitando e bad energy di bo. Danki Diana un bia mas danki pa tin nos akinan na Aruba Incense. Ah no masha danki mi ta haci'e cu mil amor. Nos ta continua cu mas di nos programa awe di Den Dje nos ta bay over na Pops na e momentonan aki cu tin mas pa nos. Zion, esey ta tur locual cu tin pa locual ta trata e prome segmento di Aruba Incense. Nos tin mas aki rato televidente, no bay un caminda pasobra e programa ta super interesante awe. Nos tin un premio pa regala tambe, bo tin cu yama awor aki na 567 4999, 567 4999 cu ta e number di telefon di Aruba Incense. Pone bo nomber y bo fam y bo tin oportunidad e ora ey pa bo gana e premio di alegria Ku ta duna bo alegria pa parada, bo ta haya esensia, e baño i e armband protektor. Asina ta partisipá ku nos, yama duna bo nòmber i bo fam. Nos ta bai awor aki pa un recap di tumba infantil i hubenil pa esnan ku no a mira e chikitonan kanta, pero kanta bon tumba. Nos di Den Dje a prepará un recap e mihó momentonan di e festival di tumba infantil i hubenil. I ora nos bolbe, Nos tin e Queen, e Reina di Tumba, hunto cu nos awe pa combersa cu ne. Ban p'e recap di Tumba Infantil y Hubenil. caya den tur skina, riba caros of riba pia. Den macuto nos ta bay Ta custa nada pa nos biba Biba, biba, vida, mane familia Ban biba den union Ban biba den union Stima di profundo di bo curason Si bo tin carnaval na pecho ban yenele Ay, bo pelota bisami E ke awa pa atras Mi costa na luga E ke a confirma E machine ta go Hey, hey Hey, hey Man na obra pa mi Para nan ta bay sali. Ambiente cu tiquita dentro, alto manera yama nota. E tradicion kita di nos, e tradicion kita di nos. Poco silomba, mi pia, pero asina mes. Epa! Culomba toca y pia canta. Cococha, cococha, ambiente boqueta. Jala pa nos bai, den ambiente boqueta. Llega, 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 Chucky Banda. Chucky Banda, Chucky Banda. Corazón tan al lugar, bati na mi pecho, cu orguyo celebré. Ban cu mi amor, tu razón pa mi, Ban cu mi amor, tu manos te besé. Woo! Denche, mi quita, denche. Pero nan infantil y hubenil den participacion di un festival cu semper ta great. E muchanan tin un jeito, nan tumba ta super great. Pabien na cada un di nan, pabien na e mayornan tambe cu ta hiba, trece y ta e motor tras di e muchanan. Prome cu mi conversa cu Melody Franken cu ta e ganador den e seccion hubenil, mi tin Diana cu ta bay conta un parti masha interesante y importante cu nan ta bende tambe aki na Aruba Incense. Diana, kico bo tin den bo man? Un eucalyptus. Ok. Sí, mi tin un eucalyptus dicon pasobra ultimamente nos ta hañando hopi virus di diferente sorto y en específico nos tin un andanza llamado COVID cu ta cu tin hopi awor aki hopi hende y esaki ta algo cu e ta yuda den e parti medicinal pa no unicamente pa mata e virus den e ambiente pero tambe pa e hende por hala rosea mas mihó ya cu e ta hopi fresh. Y bon, nos tin esaki, hopi hende nan a cumprele december, nan a pidi mi atrobe paso e ta un eucalyptus di hopi bon calidad. Y bueno, mi tin esey, aparte di esey tambe mi tin hopi flor. Hopi flor manera bo ta wak nan bunita, bello. Flor bibo, no televidente, no artificial. Sí, flor bibo, pero esaki nan ta hopi especial ya cu nan ta wordo planta den un cierto nivel di tera y nan ta hacia nan esey hopi bon den locual ta su crecimiento di su capuyo. Esaki ta un capuyo di flor, e ta grandi, e ta, e no ta, e no ta mescos cu esun colombiano. Esaki ta bin di Ecuador, e tera ta hopi mas cu e mineralnan mas apropiado pa e por bira mas grandi. P'esey ta un flor catalogado number uno na mundo como un flor di exportacion pa rond mundo como e miho calidad. Y nos tin tambe den diferente color. Mi bo ta wak akinan nos tin blou, nos tin tambe rainbow y nos buketnan manera nos a papia di dje y nos no por lubida di e yerba cu e ta hopi bon bendi akinan na Aruba Incense, no unicamente por su beneficionan pero tambe por pa su calidad. Y esaki ta e ruda. Bo por sinti su aroma, por ta no ta ba sinti. Bien cerca. E ta hopi aromatico y e ta haci cambionan na diferente hende. Tin hendenan, tin clientenan di mi cu esakinan ta relaha nan, tambe nan por tin un conexion mas cu tera manera nan ta bisa mi y nan por drumi mas miho. Tin hendenan tambe ku nan ta sinti su mes hopi pisá i kiko nan ta hasi? Nan ta dal un baño ku ruda i mesora nan ta sinti los. Hopi bon. Danki Diana. Ai, magia te akinan, ya bo sa. Mi ta laga bo. Ok. Dus bo tin tur tipo di mata, rosa, pa esnan ku tin grip, pa esnan ku ke sinti mas relahá, bo tin diferente tipo di yerba i mata i e flor. Mi a gusta e kolónan di e flor. Bo tin un blou bibo, rainbow, ke men bin kumpra bo bo rosa i duna e persona ku bo ta stima. Ku ora bon Valentine's Day ta den bògt akinan, aki un dos tres siman ta Valentine's Day, kumpra bo rosa promé ke kaba pasobra tur kos ta bai kaba aki na Aruba Incense. Ta un plaser awe nochi televidente pa nos tin Melody Franken ku tin e korona bistí komo reina di tumba hubenil den e kategoria di e hóbennan aki na Aruba i awe e ta ei pa saludá nos televidentenan. Melody bo nochi, kon ta ku bo? Bo nochi Ivo, ami ta bon. Konta nos un tiki di bo tumba, kon yam'é, ken a areglá i komponé? Wèl, mi tumba yama Ban Ku Mi, el a wòrdu kompositá dor di Shendel Beaumont i e areglista ta Dwight Leoneta. Esaki ta bo di kuantu bia partisipando den Festival di Tumba? Esaki ta bai ta mi di tres bia partisipando. Mi ta kòrda den un entrevista, hasta e lugá Fire and Flames segun mi, mi a yega di kombersá ku bo, si tabata bo promé partisipashon segun mi, anto bo a bisa mi bo ta bai purba tumba, bo ta mas tantu den baile, korekto? Si. I el a bai bon. Bo tin dos korona kaba? Si, esun di aña pasá ante aña aki. E aña aki, ke men double shot, trae otro. Si. Kiko, kiko a hasi òf tin un sekreto ku bo por konta nos ku ta pone ku E corona ta bin riba bo cabes? E ta un combinacion di tumba, presentacion. So, si, e ta hopi mane, como ta bisa e cos ey? Mane wak, wak hopi videonan, mane hopi estudio, bo ta studia hende. Ami, pa mi, mi ta gusta studia hende con nan ta haci, wak con ami por hink'é den mi presentacion. Tin un hende muhé cu ta canta tumba cu bo ta look up na dje, nos sa bo tata, aki rato nos ta papia di dje, Pero tin un hende muhé ku bo a studia, ku bo a bisa, Ey, bo sa, mi a gusta esaki? Mi tin dos. Mi tin Isalin Calister i i tambe Jorian Angela. Jorian, mi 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 a gusta bo estilo di, ami ta bisa esaki, karga e tumba, no? Bo tin un forma úniko ora bo ta presentá e tumba, anto mi ta esei masha great. Pa tumba mi ta kere ku ta un parti hopi importante pa tur e tumberonan i bo tin'é kaba dor di no solamente para riba e stage i presentá e tumba, pero bo tin ku biba e tumba tambe. Sí, klaro. Bo tata, ki ròl el a hunga den bo pa lokual ta trata kantamentu? Wèl, den tumba vooral mi tata ta mi coach, e ta duna mi mi tipsnan. Gewoon kon mi ta perform e dia ei, anto mayoria di bia ami ta purba di hasi kosnan mi so, pero hopi bia mi ta purba di buska tipsnan di dje pa wak kon mi por hasié mas mihó ku e ta kaba. Ok, anto e feeling di a gana hunto ku bo tata riba e mesun anochi, esei ta historia no, den nos karnaval, 72 aña di nos karnaval nunka esei a pasa ku un tata i yu ta gana riba e mesun anochi, kiko ta e sentimientonan? Gewoon hopi emocionnan e dia ey, gewoon no tin ni palabra. Ainda mi ta purba di procesa e e momento historico aki, pero gewoon hopi emocion di mi amiganan, mi famianan, tur hendenan cu ta felicita ami cu mi tata, so e ta gewoon hopi amazing. Awor nos sa bo tata ta esun famoso, no? Esun cu tur hende conoce, pero Tin bo mama tambe ku konstant mi ta wak ku bo, konstant ta hiba bo trese i mi no sa si bo kier a gradisié awe publikamente pa tur su esfuerso, pa tur su empuje na bo. Sí, klaro. Den, vooral den tumba, ora e ta bin di kantamento ta mi tata, pero tur e otro kosnan ta bou di mi mama, so paña, dancers, training, Tur kos, dus tambe mi ke gradisi mi mama masha hopi mes di fundo di mi kurason, masha danki pa laga mi partisipa pasobra e ta mi mama ta disidi i mi tata, pero mi ta hopi gradisido di mi mama i mi tata. Definitivamente ta hopi importante esei. Dus Darlene bo tende no? Bo yu muher gradisi bo publicamente. Melody ki mas tin? Ki tin pa futuro? Ki nos por spera di bo? Mi sa mas corona, mi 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 ta wak e, mi ta mi ta vislumbr'é, pero lo bo tin un mas pa hubenil, to? Sí, otro aña ta lo ta mi ultimo aña den categoria hubenil y. Kisas mi ta bai soca otro aña, nos no sa ainda. Pero claro, ora mi bira mas grandi lo mi ke sigui participa den Festival di Tumba y ya por ta mas festivalnan di Aruba su cultura. Dus mi ta hopi excited pa wak kiko tin pa mi den futuro. Bo sa kiko mi gosa masha hopi di bo awe? Bo a menciona un nomber Jorian, ku ta un mucha muhé ku ta un un dje nobonan den e grandinan. El a gana corona aña pasá y a tabata un competencia hopi fuerte aña aki atrobe. Mi ta haya ku mira kon un hoben manera abo ta look up ya kaba na dje ku ta den e parti grandinan. Anto mi ta kere pa nos rebibá e tumba, pasobra nos tur sa ku tumba no ta pasando den su mihó momento. Pa nos rebib'é nos mester, mi a bisa na radio tambe, mi ta bisa awor nos mester mas Melody, nos mester mas Jorian, pasobra ya, bo tata bèrdat ta birando grandi, pero nan no ta ei pa semper. Nos mester e generashon di bo, di Jorian, Mas di nan, kiko abo lo konsehá e hóbennan ku ta wak nos awoki ku ta look up na bo? Pasobra abo ta look up na Jurian, pero bo tin hopi hóben ku ta, muchanan ku ta bezig ta wak ku ta look up na bo. Kiko ta e konseho na nan? Wèl, pa mi un konseho ta, den mi kantika e ta splika ku mi meta ta pa sostené nos karnaval i mi ta spera ku mi presentashon i mi presensia den e festivalnan di tumba lo inspirá muchanan chikito, mucha muhé òf mucha hòmber, ku tin e talento di kanta pero tòg tin kisas e miedu di subi un senario pa gewoon purb'é, purb'é i bo mi ta sigur bo lo gust'é pasobra ami tambe tur tur bia ora mi partisipá mi tin nèrvio dus e nèrvio ei ta natural dus e no ta manera oh ami abo so tin'é pero mi ta spera ku e hendenan ku ta bisa ta partisipá awo duna e mucha chikitonan inspirashon pa partisipá i sigui partisipá pa engrandesé nos tumba. Melody, masha danki pa ta presente hunto ku nos. Mi ta sigui insistí, mi ke sa mi a bisa esaki un biaha kaba. Elekshon i reina, nada? Bo ta wak? Bo ta wak? Mi ke sa mi a bisa esei un biaha kaba. Elekshon di reina, nos tin ku tin ku traha riba dje, Melody. Aña pasá mes Ivo a bisa mi esei na Fire and Flames, ku mi ta kòrda, e ta den mi kabes, pero ya, tur kos ta kai bou di mami. Elekshon di reina si no ta nada pa papi. Nada pa papi, tur kos ta kai na mami. Pero e ta algo ku ta interesa bo of tòg bo ke keda den kantamentu? No, souiso. Di chikito semper Melody era partisipa pa reina di di klas. Dus esei semper a pasa den mi mente pero nunka ku mane mane mi ta mane puntra mami mane mami por bai mane e no ta e ta si e pasa e pasa e ta mane algo si e pasa e lo ta hopi great pero e no ta algo ku mane mi mester mester bai. I tin tempu. Bo ta bo ta yòn, tin si no ta hubenil ta grandi i awor aki asta nos tin señora karnaval tambe ke men tin hopi hopi tempu pa bai ku Dios duna bida i salud. Melody hopi danki pabien ku bo tito. Masha danki Ivo. Esei ta Melody Franken, e ta nos ganadora den e sekshon hubenil. I nos ta desea tur klase di éksito i kere mi televidente lo bo bai mira Melody hopi biaha mas den e programa aki. E tin un talento úniko, su manera di presentá su tumbanan ke men nos a bai wak sea ta den kategoria hubenil òf ora e switch pa grandi, nos a bai mira e hopi biaha mas ku nos lo entrevist'é ku Dios duna nos bida i salud. Mi ta pasa pa Zion ku tin mas di Den Dje Awenochi for di Aruba Incense. Danki p'e pase Pops. Manera ku bo mes a mira, e programa awe di Den Dje ta yená ku kosnan great. Esei tabata Melody ku ta nos reina di tumba den kategoria hubenil ku tambe kompañá nos awe den e programa di Den Dje akinan for di Aruba Incense. Yen di ambiente. Papiando di ambiente nos ta bai ku ambiente musikal awe den nos programa di Den Dje. Nos ta bai ku Jeminan Kelly ku tambe a presentá den tumba. Ban kuné di biaha. poco, ami cu mi amigonan, nos ta bay den carnaval. Oloshi mi amigo, mi ka tende bo zonido. Oloshi di mi madushi, ami cu nene carnaval. Por eso Jesus ta bote sun, bayene cu cuerda pa e bal. Ay oloshi, bono tipura, ay oloshi, pa tranquilo sosega, ribi ritmi tumba, asina tin cuba, ribi ritmi tumba, tic toc, tic toc, singori sali, singori yega, muchanan ke goza, muchanan ke baila, poco a poco, nos tin goza poco, pan tranquilo, ribi ritmi tumba. Ay oloshi, mi oloshi, ay oloshi, oloshi di madushi, bayene cu cuerda, asina, raya, asina, raya, asina, raya. Asina, raya, asina, raya, asina, raya. Ay oloshi, bono tipura, ay oloshi, pa tranquilo sosega, tic toc, tic toc, tasine tin cuba, tic toc, tic toc, ribi ritmo tumba. Ate tumba! Oloshi bono di pura, pa tranquilo sosega, muchanan ke goza un poco, oloshi guarda cumplido, bayene cu cuerda. Ay oloshi, bono tipura, ay oloshi, pa tranquilo sosega, ribi ritmi tumba, tasine tin cuba, ribi ritmi tumba, tic toc, tic toc, singori sali, singori yega, muchanan ke goza, muchanan ke baila, poco a poco, nos goza poco, pan tranquilo, ribi ritmi tumba. Ay oloshi, mi oloshi, ay oloshi, oloshi di madushi, bayene cu cuerda, asina, raya, asina, raya, asina, raya. Asina, raya, asina, raya, asina, raya. Ay oloshi, bono tipura, ay oloshi, pa tranquilo sosega, tic toc, tic toc, tasine tin cuba, tic toc, tic toc, ribi ritmo tumba. Waya! Bayene cu cuerda, asina, raya, asina, raya, asina, raya. Ay oloshi. Tic toc, tic toc, Danki! Continuando cu mas televidente, anochi for di Aruba Incense, mi kier recorda bo si cu nos tin un tremendo giveaway, un pakete di alegria cu bo tin chance di gana. Con pa participa? Facil. Djis yama e number di Aruba Incense, e ta 567 4999, 567 4999. Bo ta yama e number ey, tin un persona ta atende bo, bis'e mi ke participa pa e premio, duna bo nomber y bo fam, anto na final, aki rato, nos lo saca un ganador, bo ta bin mañan kinan na Aruba Incense bin busca bo pakete di alegria, bo ta haya bo sensia di alegria cu bo ta pone net prome cu bo bay parada pa e e duna bo espiritu, bo jeito, smaak pa bo baila, bo ta haya un armband protector. Pasobra manera Diana a splika awor i den parada tin hopi hende rònt di bo i ta tur energia bo ke a pa toka bo i e armband aki ta protegé bo i bo tin e baño pa ora bo yega despues di parada pa bo dal bo baño ku e produkto ku tin den e pakete di alegria ta un baño di abundansia pa bo biba bo spiritu bèk despues di a gosa di nos Karnaval 72. Bo ke gan'é? 567 4999 yama duna bo nòmber i bo fam. Den fondo tambe nos ta mira poko piedra super bunita ku nan tin aki na Aruba Incense ku bo por pasa kumpra ya for di mañan. Mi gusta esun di forma di kurason aki pa den bo sala ègt super bunita. Nan tin tur tipo di bela tambe aki na Aruba Incense. Ban break komersial ya nos ta bèk ku muchu mas ku bo programa favorito Den dje ku tur e informashonnan di karnaval. Bonsa nunka un de kaminda por hiba bo. Un buelta, un kara konosí, un chispa ku nunka paga. Tin momentonan ku por kambia tur kos i sentimentonan ku ta keda meskos. For di e promé trip te na tur esnan ku ta sigui despues, ta e momentonan kompartí ta hasi e ruta bale la pena. Ku Guardian Group su seguro di outo, bo por sigui move sigur i sin preokupashon. Bo trip ta sigui ku konfiansa. Bishita myguardiangroup.com pa e mihó plan ku ta pas ku bo. Now boarding all passengers to Aruba's Carnival 72. Feel the melody, ta Carnaval di Aruba. Hear the rhythm sound like pam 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 pam. Aruba Airport, bo gateway pa Carnaval. Carnaval is who we are. Bo menina un y tur. Caminda, curi fria. We woke up on the flight, we woke up on the flight. Everywhere people coming down, di mundo pa Aruba. Aruba Airport, celebrating Aruba's culture. Aruba Airport, feel the rhythm, feel the brass. Aruba Airport, bo gateway pa ambiente. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Bek televidente, we nochi kinan for di Aruba Incense. No, manera mi a bisa awor, nos ta yegando un fecha di amor y amistad, diescuater di februari, y hopi biaha bo busca algo leuk pa bo regala un persona cu bo tin aprecio p'e, bo tin stimacion p'e, of un persona cu e no sa cu bo tin aprecio of stimacion p'e, y bo kier demostr'e cu un regalito. Aki na Aruba Incense nan tin un par di regalo prepará pa bo i nos ta bai pasa riba nan manera ku ya bo por mira riba e mesita nos dilanti. Konta mi un tiki di e regalonan ku bo sninki nan, Diana. Uf, akinan nos tin hopi kos ku bo por hasi hopi kos kuné. Ban pasa un rato e banda aki, kiko bo, kiko nos tin? Bo gusta e banda ei? Bon, tur banda. El a yama, el a yama bo atenshon. Bon, akinan nos tin un belita, un belita di soya di wax. E ta hopi bon, e ta un belita orgániko, e no ta un belita tóksiko, e ta bin ku su kristalnan di amor. Akinan tambe nos tin un figurita, si bo ke hasi un intenshon tambe pa e amor di bo bida. Nos tin un belita tambe patras ku hopi hende muhé ta ñe leuk, nan ta ñe leuk, nan ta dun'e tambe komo regalito na E ta un otro bela? amiga. No, e ta un piedra. E ta un piedra. E ta un piedra. E por hasi diferente funshon ku sea e persona mes ta kumpr'é p'e òf tambe ta hasi un regalito un amiga, leuk. Ok. Sí. I ki ta su funshon? Su funshon, bon, esei e ta algu pa bo intenshoné anto pa bo yama e amor E pa bon bo. vibra. No, pa bo yama e amor Ah, e pa bo. amor. E amor, klaro. Ora e kos ta un tiki friu, bo ta intenshoné. Tin un par di procedura pa haci cune, e ora y bo ta pone cos na candela atrobe. Oh, tende ya rumannan ke men si cos ta poco friu na cas ey, ya bo sa aki pa bin cumpra, pasobra cu e ta haci cos candela mesora, mes mesun nomber cu mi programa tin na radio, e ta haci cos candela. Ki mas nos tin? Y nos tin den diferente size, just in case. Sí? Just in case. Nos tin den diferente size, chikito, un tiki mas grandi, mas. E color sí no matter. Tambe tin diferente color, pero esey nos lo nos lo splica akinan. Dor cu ta un pa Valentine's Day nos a pone un rose quartz, pero nos tin tambe otro colornan cu tambe nan tin su energia. Ok. Y no por falta tambe pa hopi hendenan cu tin nan motor paga, tin nos mandingo pa semper e coremento bay bon, no tin niun problema. Cu tur su bateria, su gasolin, tur su cos. Mi ta gusta bo filosofia, Diana. Motor pagá. Ruman, si bo tin bo motor pagá, aki nan ta sendé pa bo. Pasobra cu. No, mi tin un producto pa sende. Mi tin un producto. Tin un producto pa sende bo motor cu yama mandingo. Ke men bo por yega aki nan na Aruba Incense y e ta sende bo motor di biaha di biaha. A tele ki mi ke sa nos a promote kaba un par di biaha y kada biaha nos promote e ta bira hit aki na Aruba Incense ke men no worry si e motor ta paga tin un producto nan ta sende bo motor pa bo e yama Mandingo bin buske mañan. Si Mandingo y tambe nos tin aki nan e feromonas nan mi ta bay laga bo hole pero riba bo mes un corpa pa cosa chis pa bo hole esaki nan ta feromonas cu bo ta trek e otro sexo na abo. Ya, e ta emaná un aroma huntu ku esun di bo i e ta trek na e persona deseá ku bo ke. Bo tambe bo por intenshon'é na e persona ku abo kier. Ora bo ta papia di intenshon'é, kon kon esei ta bai? Esei ta un prosedura, e ta un tiki largu ku mi tin ku bisa bo kon kon ta hasié. Bo ta pone Entonces bo esei ta den. pone un nòmber di un persona na dje. Sí, bo tin cu pone, e ta un procedura, bo ta pone nomber, bo ta lag'é di un dia pa otro bou di bo cusinchi, tambe bo ta haci un cartita unda bo ta duna bo palabra tambe poder pa bo por trek e persona cu bo ta desea. E tin un holó suave, e tin un holó masha masha llamativo. Sí, e ta un un aroma atractivo di atraccion. Ke men, bo tin cu hunt'é como colonia? Bo por un telecomo colonia o bo por us'é huntu cu bo colonia. Tambe por. Tambe Ok, por. anto bosnan ta bendé den boter, right? Sí, den e boternan akinan. Esaki ta un edicion limitá. Esaki ta un edicion limitá. No tin hopi y nan ta super bon. Nan ta, nan, hopi hende nan a gusta nan hopi y nan ta traha hopi bon. Bon, mi ta laga esei na bo man. Laga na mi man. Pero Sin ningun compromiso. Sin ningun compromiso. Sí, sin ningun compromiso. Aparte di esey, sin ningun compromiso. Nos tin tambe bukinan educativo, manera bo sa, nos a mustra bia pasa un buki tambe grandi, nos tin tambe na chikito. Ah, sí, nos tin tambe na chikito. Ah, esaki, sí, esaki nan ta bai yuda bo tambe ora bo no ta creativo, tambe nan ta yuda bo den e parti ey. Bo sa pa bo por bai un tiki mas eduká. Esaki ta un buki edukativo. I tambe nos tin nos tin perfume. Semper ora bo konosé un hende o bo o bo ta serka di bo hende, kiko bo ke pa e persona hole dushi? Bon, nos tin un kolekshon grandi di perfumenan arabir, Arábiko, ku nan tin tantu, nos tin tantu pa hende muhé komo pa hende homber, un kantidat basta amplio, un variedat basta amplio di lokual ta perfumenan. I lokual mi ta bisa, e ta hopi importante tambe bo amor propio i pa esei nos tin diferente produktonan orgániko pa kuida bo mes, un kurpa, nos tin akinan e pastanan di djente, Diferente pasta di djente orgániko, nos tin di neem, nos tin di moringa, nos tin tambe habonnan pa tur hendenan ku mawaku akinan na Aruba nan ta sufri hopi di eksema. Nos tin tambe diferente produkto pa yuda lokual ta mantené i tin un bida mas agradabel pa hendenan ku nan tin problemas di eksema. Nos tin habon, krema i si bo ta perdiendo bo kabei di un manera of otro, Tambe nos tin akinan nos tricófero den diferente presentacion pa hendenan tambe cu nan ta pasa door di quimio e ta hopi bon. Pa hende, ah, p'e muchanan ku nan ta haña piou tambe nos tin, paso esei tambe ta yuda, e ta un un produkto hopi gustá, ke men si tin muchanan òf hende grandi na kas ku piou tambe esei ta traha, ke men pa kabei i tambe pa piou. Kiko mas bo ke pa mi konta bo yu? Tur Ah, di e kos, workshop. tur kos mi ke bo konta mi. No, si bo ke pa mi konta bo tur kos, bo mester bin, pero ke di inter dia. Ah, wel, So, mi ta nia- bin enter dia. Ni aun asina mi no ta kaba di konta bo. Pero Tin bueno. un workshop. Tin un workshop. Aha. Tin un workshop dia 31 i dia promé. Ku ta kai net dia djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa 12 or. E tin un durashon di dos ora, su kosto ta 125 florin. I kiko tin enserá esei tin un toma di kakao. So nos ta bai, e ta un workshop di propósito di lus. Dikon e ta un propósito di lus? Paso nos ta bai traha un bela, pero ku un propósito di fortalesa. Esei ta bai tin tres etapa, unu ku nos ta kuminsá ku un meditashon i ku un toma di kakao, pa yuda bo ku lokual ta bo kurason i bo emoshonnan tambe. Despues nos ta sigui pa tra e bela i nos ta kaba ku un meditashon atrobe i un sound healing. Esei ta e workshop ku nos ta bai tin awor dia 31 i dia promé. Ya kasi nos ta sold out si, pero nos tin un par space einan, mas tantu djasabra ku djadumingu. Un workshop asina ta bon pa tur hende? Pa tur hende. Pasobra Tur hende den cierto punto di su bida mester di un luz un tiki mas especial. Anto esey ta un workshop pa hendenan cu nan mester un luz sea pa nan mes of tambe pa un otro hende y e ta mas power tra bo mes un bela. Y cada hende ta traha nan mes un bela? Cada hende ta bay traha su mes un bela. Mi ta invita bo pa bo bin tambe. Claro. Pa bo join Tur bo nos. invitacionnan mi ta acepta, Diana. Bo a bisa mi bin henter dia pa mi scucha bo. Nos ta bin henter dia. E ora aki pa e workshop tambe nos lo ta ey cu ta dia 30 bo a bisa mi y prome, right? Cu ta djabièrnè y. No, dia 31 cu ta un djasabra Djasabra? y dia prome cu ta un djadumingu. Djadumingu, ok. Dus si abo ta interesá pa e workshop, bo por yama e mesun number ku ta sinku seis shete, kuater nuebe nuebe nuebe. Bo por inskribí, ta shen i binti sinku florin. Bo ta haya tur kos ku lokual ku Diana a splika un rato pasá i bo ta traha bo mesun bela, e ta bon pa energia, bon pa lus. Bo ta haya meditashon tambe, ke men bo ta sali ful un otro hende, nan mi pone asina aki. I ta eksperensianan ku Diana yega i konta mi den pasado di hendenan ku a bin serka dje i ku a sali ful ful otro hende. Tin un un eksperensia ku el a konta mi ku no por sali for di mi mente, ku mi no sa si mi mag di kont'é, pero e ta un eksperensia inkreibel ku tur biaha mi bin akinan, tur biaha mi wak Diana e ta keda den mi mente. Un persona bin serka dje pasobra ku pa kuestion di amor. Anto Diana bis'é, Realmente bo kier pa mi yuda bo? Bo ta sigur bo kier pa mi yuda bo? E ta kòrda, Diana ta kòrda, wak e ta hari kaba, e ta hari kaba. El a bis'é, Realmente bo kier mi, bo ta sigur bo kier mi yuda bo? El a bisa, Sí. Diana a yud'é pa e kuestion di amor. Despues un par di tempu el a bin bèk, e di ku Diana, Diana, por fabor, por fabor, no mas, no mas, no mas, no mas. El a bisa, Ya, m'a bisa bo tòg. E ta lat kaba. E ta lat kaba. Dis pa bo tin un bista ku tur lokual ku nos ta papia awe nochi ta traha real. Pasobra hopi bia bo ta wak, pero ora bo tende testimonio, bo sa e ta e ta real. I e ta un storia ku Diana konta mi ku a keda den mi mente. Un persona ku a binse ku dje pa kuestion di amor, anto el a puntra e dos tres bia, bo ta sigur bo ke mi yuda bo? E di si. Anto el a bai, anto ya kos a bai asina bon p'e ku el a bin bèk, el a bisa, Ya, Diana bisa ta lat, ta lat, ta lat kaba. Ke men, akinan e workshop ta interesante, Diana invita tur hende. Sigur, bosnan ta welcome, manera mi a bisa, casi casi nos ta sold out, pero bo por purba ainda pa bo por drenta den e workshop cu nos tin, y no ta unicamente e workshop aki, semper nos ta haci mas, y si tin mas pedido di e pa nos ripiti un workshop, tambe nos ta hacié. Hopi bon, danki Diana. Y tambe nos tin e chocolate pa nan ba pa nan por cumpra tambe y nan por bay cune so tambe nos tin chocolate organico na Aruba Incense. Ok, dus tin tin tur cos. Si, tin eigenlijk tur cos aki na Aruba Incense. Pa bo un regalito special, nos ta invita bo pa bo yega akinan ya for di mañan caba, bo por pasa akinan na Aruba Incense, tin masha bunita regalo pa e temporada di Valentine's. Bo kier mas informacion, e number di telefon ya caba bo sa, 567 4999, Diana mes ta contesta, e ta mas cu willing pa yuda bo, of bin akinan seca dje na su store riba Boulevard, un tiki despues di e ATM machinenan cu tin na Boulevard, einan bo ta haya su store Aruba Incense. Nos ta pasa mesora pa Zion cu tin mas di Den Dje. Danki p'e pase Pops. Continuando cu mas awe den e programa di Den Dje un ambiente masha dushi mes akinan na Aruba Incense. Nos ta bay cu nos reina di tumba categoria hubenil Melody Franken cu ta bay pone ambiente pa nos awe den nos programa tambe di Den Dje. Muchanan mi tin mester di bosonan Pa boso no por logra esakinan Mas a bes huntu nos por pensa mas Ban pone skoudernan huntu pa kake Elekshon di reina Prestu Pancho Rival di Tumberito E fiesta karnaval E bandera na alto Nos por Ku ayudo di nos mayornan, huntu nos ta logr'é. Promé wak pa tur lesa bon na skol. Eduká Continuando cu mas awe nochi televidente den nos show cordando bo cu awe ta e ultimo anochi di e pre-final aki rato mas o menos un diesdos or, diesdos or y mei, un or nos ta haya sa cua ta e socanan cu ta bay final pa dia 31 di januari. Nos ta bay break comercial, keda cu nos, nos tin hopi mas pa presenta awe for di Aruba Incense. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Sinti e energia! Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Mata keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Pa keda ku nos televidente, nos ta bai kontinuá ku mas awe na Aruba Incense. Nos ta den un sekshon akinan kaminda bo ta mira diferente kosnan grei tambe, pero nos ta bai kuminsá ku e sigá, Diana. Sí. Nos ta Bende kinan tambe siga pero siga premium, siga pa aficionados di cigars. Tambe nos tin nos ciganan di suerte cu bo por wak bo number tambe, pero nos ta nos tin un variedad grandi y un linea grande den diferente tipo di ciga, nos tin e ciga ciga nicaraguense, dominicano y tambe cubano, original. Super bon, y mi ta mira cu boso tin humidor tambe cu ta wanta nan, wanta nan bon kinan. Sí, nos tin bon humidornan cu nan ta yuda saca locual ta e amoniak natural di e ciga y mantene tambe den su bon textura. Super bon. Apart di e ciga, riba e mesa nos dilanti Diana tin diferente arombandnan. Cada un di nan tin un nificacion tambe. Sí. Cada aramband tin un energia. Akinan m'a pone un otro variedad di nos coleccion grandi cu nos tin na Arubinsens. E, pa e motibonan cu nos ta bibando actualmente. E, mi ta bay cuminsa cu e aramband di selenite. E ta un piedra cu e ta yuda bo pa trece claridad. Claridad den locual E ta bo caminda, claridad tambe ora tin un mal energia na bo cas, esey ta yuda pa duna luz y tambe tin un bon energia pa conexion cu arcangelnan, pa esunnan cu nan ta deboto y di arcangelnan. Tambe nos tin akinan un otro, esaki ta e piedrita di cu ta bin tambe den e kit di di carnaval, esaki ta un garnet. Esaki ta un piedra, manera m'a splica, e ta un nos ta yam'e piedra reversible tambe, ya cu tur locual e ta bin den bo direccion cu e no ta bon, e ta bay bek. Pero e ta un un piedrita tambe ku e ta yuda ku lokual ta e tempunan di krisis. Ke men e ta un piedra di fortalesa. Un piedra hopi partikular, hopi bon. I nos tin tambe akinan un otro aramban ku nan ta bin un kombinashon di tres piedra, e ta bin sitrino, e ta bin pirita i tambe e ta bin ku un green aventurin. Esei ta e kombinashon perfekto pa lokual ta suerte, habre kaminda i prosperidat. Super bon. Ma gusta esun aki, Diana, pasobra manera ku bo a splika, si tin algu malu bin i e ta bai bek di biaha. Sí, e ta e esun reversible, nos ta usa e palabra reversible, ke men tur kos ku ta e no ta bon i e ta bin na bo direkshon, e ta bai bek. Mi ta bai konta bo di e piedra aki, esaki ta un moonstone, esei ta e piedra di biahero. Esei ta e piedra ku ta bai proteha bo di lokual ta bo movishonnan, sea na pia òf sea tambe den aeroplano, sea tambe den outo, pa evitá pa bo tin aksidente. Esei ta un piedra hopi, hopi importante, foral awoki ku nos tin hopi aksidentenan di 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 outo, e ta hopi bon pa bo kana kuné. Tambe mi tin e piedra aki, esaki ta un ámbar. E ta un piedra di prosperidat ku tanto baby, mucha i adulto nan por us'é. Esei ta e piedra pa kontrarestá lokual ta e miedu. Pa hendenan ku nan tin estrès, esei ta hopi bon i tambe, manera m'a bisa, bo ta intenshoná semper bo bo piedritanan. Kada piedra tin su energia i esei ta yuda bo tambe ku lokual ta e prosperidat. I nos tin un kuarso sitrino aki banda ku ta e piedra di prosperidat i nos tin tambe na banda e piedra di pirita ku ta e piedra di plaka. Super bon, super bon. Diferente arombantan ku bo ta mira televidente ku nan nifikashon. Si bo a gusta uno, bin mañan trempan kumprele di biaha akinan mes na na Aruba Incense Diana. Sí, kada un pa su nesesidat, manera m'a splika bo n'e momentunan aki, pa hendenan ku nan ta travel, pa hendenan ku nan tin depreshon, pa hendenan ku nan tin miedo, nan tin ansiedat, nos tin e arambanan perfekto pa trese lus, prosperidat, I tambe pa hendenan ku nan gusta sende su sensia, nos tin e linia aki ku ta un linia nobo ku nos a introdusí desèmber. E ta un linia orgániko di sensia, e ta kima hopi bon, e huma no ta bai kansa bo si bo ta un hende ku ta alérgiko, esaki e ta un super bon opshon pa bo. E nan ta aromanan sumamente dushi i si bo ta traha na un kantor anto bo no tin pèrmit pa sende sensia ya ku tin huma. Tambe nos tin esaki ku nan ta fragansia, pero kada un tambe e ta pa algu. Manera nos tin pa suerte, nos tin pa protekshon, pa transmutashon. Nos tin diferente opshonnan ku bo por tòg usa i semper ta protegí di lokual ta energianan malu i tambe pa trese positivismo, energianan bon serka bo. Hopi bon. Televidente, ya bo sa ta aki bo mester ta mañan trempan na Aruba Incense bo bin kumpra tur e produktonan manera ku bo ta mira di piedranan, di arombandnan, di sigá, di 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 sensia, ke men tin un variedat grandi akinan na Aruba Incense ke men. Nos a wara bo mañan trempan akinan pa bin hasi tur bo komprasnan di yana. Invitá e pueblo di Aruba. Sigur, pasa, pasa, kana protegí, nos tin tur e kosnan ku ku bo tin mester sigur pa bo kana trankil. Nos tin manera mas spliká bo tur e e piedritasnan ku nan ta bai yuda bo ku bo kontranan, bo protekshonnan, tambe e e arambanan di baby. Ora mi ta invitá bo djis pa pasa, anto akinan mi tin un personal ku semper ta bai yuda bo ku tur e amor di mundu. Super bon. Televidente, kontinuando ku mas awe na Aruba Incense, nos ta bai over pa Pops, ku tin hopi mas pa nos awenochi. Sigur un dushi programa buenochi. Nos kier a gradeci tur hende cu ta den sintonia tanto riba Telearuba awor y mi tawata riba YouTube. Nos tin un gran cantidad di hende cu ta mirando nos riba YouTube tambe na e momentonan aki. Ke men hopi danki pa bo sintonia. No lubida esaki ta e ultimo parti pa locual ta trata e bo yamada pa bo gana e premio. Sinku seis shete kuater nuebe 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 yama awo, duna bo nomber y bo fam pa bo gana e premio di alegria, pakete di alegria cu Diana ta regala awenochi den e show. Nos ta bay awor aki cu Rocco Franken, Roderick Rocco Franken cu su tumba ganador di e aña aki pa nos presente pa tur nos televidentenan. Ata aki tumba ganador di Aruba, Roderick Rocco Franken. Disfruta di dje. Dan Aruba. Televidente kinan for di Aruba. Sí, nos ta bek for di Aruba Incense Zion pa asina ki nos yega na e parti final di nos show di awenochi. Nos kier a gradici nos televidentenan pa e sintonia, tawata un show super great. Asina mes, nos a disfruta di e programa aki na Aruba Incense cu diferente seccionnan super great y nos ta sigur cu abo televidente tambe a disfruta di un otro programa di di Den Dje. Nos tin e ganador di nos premio pa awe, Diana. Sí, sí, ta señora Ruiz. Nos ta yama bo señora Ruiz masha pabien y nos tin dos hende tambe cu nan a manda e message cu mi ta manda nan tambe un mensahito cu tambe nan ta ganador. Ke men, no solamente un señora Ruiz, sino tin dos otro hende tambe cu ta bira ganador. Diana, masha masha danki pa tin nos magia di Pascu awor aki den dje. Pa nos semper ta un placer pa ta den bo lugar. Nos kier desea bo hopi exito pa binti 26 y duna bo oportunidad pa bo invita e pueblo di Aruba pa pasa seca bo. Sigur. Mi ta invita na tur bosnan pa pasa, ya m'a splica bosnan tocante tur locual nos tin pa ofrece den e temporada aki. Pa semper bo atraé locual ta e positivismo, cleansen tambe pa bo sigui atraé mas positivismo y tin bo camindanan abrí. Masha danki Diana. Zion? Bon televidente, nos ta topa otro bek mañana radio, si no den e next programa di Den Dje. Nos tin un siman super druk pa locual cu ta carnaval ke men keda keda bo kinan mes ariba bo canal 13 pa bo ta bon informa pa locual ta carnaval 72. Berdad, pasa un feliz anochi, no lubida ki rato Nos tin e resultado di kua ta e binti piko sokanan ku ta bai final. Dus esunnan ku no ta bai drumi un ora, un ora i mei di mardugá, nos lo tin e resultado di esei. Nos ta bai sera ku e tumba loko ganador awenochi. Nos ta topa bèk mañan dos ora i mei na Kanal 90. Pasa un felis anochi i for di Aruba Incense, Zion ami huntu ku Diana ta deseá bo tur kos bon. Drumi dushi, soña ku nos. Bye bye. Un, dos, tres, cuatro. Sacudié, batié, sacudié p'e sali. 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 Den parada, den tu skina, riba kaya, den solo kayente. Sacudié, batié, batié, sacudié, batié, batié. De tumba. Depende ku ken ku ken. Costa bira pica pica. Porta pio ku Madame Janet. Cayente pa pasa pret. Pero bo tin un problema. Pa bo yega laga slek. Bo ta tenta pa sali. P'esei mi ta bati bo bon. Den parada, den tu skina, riba kaya, den solo kayente. Sacudié, batié, batié, sacudié, batié, batié. Madame Jeanette pica, carnaval cu energia. Nos tei sacudié, batié, den anochi te otro dia. Mi curpa tin e calor, pa saca huma mane bapor. Ban, ban cu mi, awe nos tei pasa bon. Abo ta bin dja banda, e ta bin dja banda, mas ken ta bin dja tras? Modern ta bin dja tras. Batié leke tumba batié, Pepi ku Darren den swing, nan ta keda swing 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 bai bin, nan ta keda yaga yaga sin fin, nan ta grita pika ta pika. Saco di Kuzma, bate Kuzma, saco di Kuzma, bate Kuzma, saco di Kuzma. Darren ta yuda mi Kuzma, Pepi ta keda para wak, Pensa ke ta bira loko, mi di Darren bai poko poko. Tadinho batendo. Den 72. Guarda yang acos. Den 72. Sacudi ecos. Madame Janeta pica, carnaval tu energía, no te sacude, bate, ten anoche de otro día. Curva tiene calor, saca una maneva, van, van kumi, awe no te pasa pa. Ah, bota vinja banda, esta vinja banda, quem tá vinja atrás, da terra tá vinja atrás. Batele que tumba, bate. Pepe puder bem swing. Ata que dá swing, swing, swing baby. Ata que dá yanga, yanga, swing. Nanta que tá pica, tá pica. Saco de cusma, bate cusma. Saco de cusma, bate cusma. Saco de cusma. Tenta ayudar-me, cusma. Pepita queda para wa. Essa cota vira louco. E de terra vai pouco a pouco. Tadinho batendo. No bebe demais. Pavo llega a casa. No bebe demais. Pavo llega acá. They put a throne in the sky. What what? Got from the start to the finish. Everything